Tonto Dikeh and Kpokpogri wahala continue o. It is well. My correct correct people dem, Tonto Dikeh don provoke o. Setele, she say make Kpokpogri give am all the things wey she buy for am. Na wow, just the space of 3 months. Tonto give Kpokpogri car, buy am jewelry of over 2 point something million. Na wow, hey, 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 hey. Gentleman, what are you waiting for? This woman na asset o. So say they reach 1 year. My correct correct people dem, no be small thing o. Una know na as e dey shele. I no wan do too much recap because of say this one na the part 3 of this news. My correct correct people dem, but Tonto Dikeh carry fighty o, go meet Kpokpogri o. Na im Kpokpogri return the fighty back o. Na im Tonto Dikeh come back for full force. Kpokpogri now don dey run. Alright, so make I read part of the gbas gbos for una. Say, has he replied or he is waiting for Fejiro to type for him, because the bingo I know can't spell nor read. She come still write again say, anywhere I see you wearing the Hems slippers I bought you, you are going home barefoot. This is Abuja. Contact pass contact, power pass power. I open leg for you no mean say we be levels. In order for you to maintain peace in this 2022, return my diamonds and other stuff the Nigerian police couldn't retrieve from you, because I have no proof to claim. No, never see anything. Alright, so Tonto Dikeh come post pictures of the bones jewelry wey she buy for Ogba Kpokpo Itsekiri. No be small thing o, say make Kpokpogri return am o. Na only when he return am, na im e go fit enjoy peace for this life. Come show us 2,550,000. Omo, for bones jewelry o, na im she buy am. Na wow, and Kpokpogri still dey enjoy the this thing. See them here. No be small thing o, Tonto Dikeh. Dey really waste money o. People wey you no even know, men wey you don meet, you never even spend time with them. You don pack money, begin dey waste. You cannot buy love o. You no fit buy love. No matter how you spend that money, if the man heart no dey for where you dey, e no go dey. E no go ever dey. Alright, so my correct correct people dem. So the next thing wey she come talk be say, bingo have locked comment section. Oga, open it. Let me tell you something, small boy, you dey raise chest for me, because these dumb ass politicians dey fear your blackmail. You think you are something? You will end up back in the jail. It's a promise. Come still write say, if you say I still love him, you are right. If you say I hate him and want to ruin him, you are also very right. If you say I'm pained, you are very correct too. You all are right. The customer is always right. I can't control your mouth, but what you can't be right about is that this cruise I dey no go change. Poco have come out and we will all deal with it. Okay, so she still come post say, don't get it twisted, I will still be fighting from this bed like this. No sleep for the wicked, come laugh plenty times. As people come dey gbege her say her own too much, see wetin she come post this video. Na my comment section na for dey get power. Once I post video, una go dey misbehave for there. Ooh, she, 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 she. Ooh, she, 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 she. Obono mwekia na emu iwo. Obono mwekia na emu iwo. Alagbete. Agbete no wia. Agbete no wia. Rotty tomatoes. Children wey no get character. Children wey dem no train well. Children wey dey for the comment. comment to people when person no offend them. Bad children, pisi pisi for us. Yeye children. Ooh, she, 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 she. Abaya yowa. Abaya yowa. Agbete. She, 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 she to una. Ooh, ayo. So under that very video, na she go say, "E for energy, we up again with more strength to pull the weight, ready for some fight. Who dey of Jan Kpokpo is not further coming. Someone can replace him. Who body dey scratch? You can't shame the shameless." Come laugh. My correct, correct people dem, una remember say as this matter occur, everybody dey blame Kpokpogri. Everybody dey blame Kpokpogri. But Tonto Dike reaction now wan come begin dey bring negativity to herself. Na everybody don dey look say, "Ah, Tonto Dike, your own too much o." Some say say abi na kolo mental. Ah ah, na wow o. Alright, so I know say many people too dey follow dey blame Kpokpogri. They say e too dey talk o. But make we also see, you know, wetin people talk for this Tonto Dike present Matthias wey she push come outside so. Alright, so the first person here wey dey call am say Juliet Amaka say, "Person no dey your level, yet you open leg many times. Person no dey your level, yet you dey beg am for leak audio make e no leave you. When you meet the one wey dey your level, wetin you go open again? You go just open your mouth waa, dey market your ignorance for social media because you wan inspire some set of women wey no get value for their private part, don turn public part. May God restore your sanity." Omo, this one get mouth yo. But na fact na she talk o. For you to dey curse person say the person do this, they do that, and you still open your puna give am. That means say you no get value for your puna be that. If you even open and give mad person, because you see the man no be your level, the man na this, the man na that, and you still open puna waa give am. It is well o, it is well. Alright, so make I read more comments. The next person say, "There's something you should not be proud of be saying in a public, a celebrity for that matter. What is the younger ones will learn from you? Every shoe get size. Anyone that enter your leg be your size. Opening leg generation." The second person say, "This Tonto really like public drama. Yesterday you posted a twerking video of this guy. Today, now this. I think some women don't like a quiet environment. It's in their DNA." The last person say, "You open leg, abi you no open leg? I pity your son King, who has to cope with all this rubbish when he grows up." Na wow, all this comment section, they just dey make sense. Oh, if you like be president, be anybody o, anybody wey you open your body for, you don turn yourself to im size. I don learn something today. Wow, wow, wow. So Tonto Dike now say Kpokpogri no be her size. They say as far as say she don open leg for Kpokpogri, she and Kpokpogri now they be the same size. Alright, oh, my correct, correct people dem, it is well, it is well, it is well. This drama no dey finish. Ah, I remember Churchill Tonto Dike drama that year. Ah, ah, the thing almost reach 2 years o. Hey, Tonto Dike no dey rest o. Laye, something dey hard before e comot am for mind. Dey hard well well. If to say na some women sef, even her breakup with Kpokpogri for no bring am public, for just leave am for private, because sometimes bringing all this thing public na just to come embarrass yourself and e no make sense. Alright, so una thank you so super much for watching. Una stay beautiful. Una bye.